Bali dahat kasup ring jagate sangkaning keluwihan pelemahan adat uyadin budaya. Nanging wisatawan akean enten uning ring geguat ipun rikalaning ngeranjing ke pura. Ring utamaning Mandala Pura sepatutnya niluput saking parikrama pariwisata. Budayawan Geding Ngura Ambare Mosang, pura mejantan wanta pinaka gena suci sana kebuatan majang kerama Hindu, sani jaki ngaturang bakti. Nanging ring penglimak pariwisata Bali, pura wiaden parikrama spiritual talan ngedautin mana wisatawan. Yening pura talan ngerangkep pinaka gena wisata, kekuat wiaden awik-awik ipun patut kepidab-daben becik, mandenentan kantos wenten sani ngeletehin kesucian pura, pemekas saring mandala utama pura. Para wisatawan mandeki ring antuk guide lokal wiadin pengempon pura. Para wisatawan kepatutang manenentan kantos ngeranjing ring utamaning Mandala Pura. Kewenangan wisatawan saya waktu sideng ngowahin pengeranjingan ring desa, nanging kasucian pura mana talar kuratian saha kutamayan. Saya berharap jika pengomong pura ingin mengkomersialisasikan pura menjadi tempat wisata, kami berharap pengomong pura menyiapkan zona di mana wisatawan dapat mengabadikan momen-momen seperti ritual ataupun beribadah sehingga tetap menjaga kesucian utamaning Mandala Pura tersebut. Geding Ngura Ambare ngowahin ring selatur ipun pura patut kedegepin antuk tenaga keamanan wiadin kamera pengawas, mawinan dan wentan saning ngeletehin wiadin nyolong pratima. Antuk punika widangan pura presiden luput saking parindikan sanikaon. Gong Krisna Bal TV.